So 85cc round 4. So dito sa ila guys, GG Malayo, GG Bagasina, Kinder Factory Riders, Jos Tamayo, Dylan Fabian. Wow, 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 wow. Grabing bakbakan to. Wow, Dylan Fabian. Si Nano nakauna guys. Si Nano yung nakauna. Ivan de Rosario, Siana Celia, Jos Tamayo, Gigi Bagasina, Andre Benítez, Gigi Malayo, Zaira Paco, and Jan Santos. Wow, ayun na. Wow, grabe bakbakan sa 85 guys. Wow, yun. Bakbakan to the max. Zaira Paco habol. Ayun na, buto-buto na. Ivan del Rosario on the lead. Dylan Fabian, Siana Arcelia, Jos Tamayo, Gigi Bagasina, Andre Principe, Gigi Malayo, Zaira Paco, and Giant Santos. Ayun no. Wow. Agay. Nag-error. Gigi Bagasina, error. Grabe ang lakas. Wow. Ang lakas ng mga batang to. Wow. Ivan del Rosario, Dylan Fabian, Gana Celia, Jos Tamayo, Gigi Bagasina. Ay, nawala si Malayo guys. Nawala Gigi Malayo. Parang sumemplang. Wow. Ayan. Gandang laban. Habol, baby girl. Wow. Ayan. Baka sa damak. Wow. Nawala si Gigi Malayo. Wow. And Ivan de Rosario on the lead. Dylan Fabian, Siana Arcelia, Jos Tamayo. Wow. Yan. Wow, Dylan! Bustikan ka na naman. Yan. Wow. Grabe. Ang lakas ng mga bata to. Habol sa hirap ako. Andyan na. Wow, grabe. Bakbakan to the max talaga. Bakbakan to the max. Wow. Ivan de Rosario, Dylan Fabian. Wow. Ay, pumasok Gigi Bagasina. Pumasok. Para nag-error si Josh. Wow. Nag-error si Josh. Wow. Ayan. Ay, nakuha na naman. Jos Tamayo na naman on board. Grabe! Gandang bakbakan. Oy, overlap.
Tabi ka muna, tabi! Tabi, tabi! Magandang bakbakan! Wow, wow, wow! Ayan! Magandang laban! Parang last two lap pa, last two laps! Last two laps, grabe! Grabing bakbakan talaga guys, grabing bakbakan talaga! Ohohoy! Ay, third na! Diyos tumayo! Third na, third. Ay, Padre Rosario, Dylan Fabian, Diyos tumayo! John Arcelia, GG Pagkasina! Wow! Grabe! Ayun! Ayan! Double! Oh! Ah! Grabe! Hey! GG Pagkasina, Sean Arcelia! Last lap! Grabe si Nano! Guys! Oh, mahabol siya! Ay! Fourth na! GG Pagkasina! Ayan, Dylan Fabian and Andre Principe! Wow! Lipat, baby girl! Ayun! Nala! Oh, mahabol si Nano! Grabe Nano, bay! Oh, mahabol! Nano, Dylan Fabian! Andiyan na, Diyos tumayo! Wow! Ayun lang! Ay! Ay! Ayaw! Grabe! Yan! Outside silang lahat! Wow! Ah! Nano! Oh! Agay, inside Nano! Wow! Ayan! Grabe! Gandang laban! Sinong unang lalabas? Wow! Ivan De Rosario, Dylan Fabian, Diyos tumayo! GG Pagkasina! Sean Arcelia on 5th! Grabe! Gandang laban! Saya na pa ako! Lingo! Wow! On 6 hits, Andre Principe. Ayun lang. Showtime na lang, saya pa ako. Ang lakas ng mga lalaki. Lalaki ang puso, babae ang mukha. Saya pa ako. Okay lang yan, baby girl. Grabe. Gandang laban.